ngi post kungi ufil nasional to wemhok ngi kono perdi yang Khasi Jaiñtia wa Garo. Sebagai kebentar Kani ke video la banyo i ya ke JCCRP ba ka dawa na ka Sorkar ban pia ya ka bha prapu persen jong ka reservation policy sha kilai benta kata ka Khasi ka Garo bat ka Jaiñtia. Ka Jaiñtia Coordination Committee on Reservation Policy lani JCCRP kalanang penjur ya ka jingdawa sha ka Sorkar Jylla bakan penkala bat bishar thamai ya ka Jylla Reservation Policy ka balatre kam nadu usnem khat kandai nyopoar ka JCCRP ka bakentup ya ki NGO ki seng samla kum ka Jaiñtia Students Union ka Jaiñtia Youth Federation ka Jaiñtia Students Movement East Jaiñtia National Council batru ki senjuk wahe snong nari Jaiñtia kalaong ba ka policy ka menta kam chem la ai ka bha ka bahok ya ki patba jong ka than ha ka jingalang patba pala penlong dang shen ki nong yalam ka JCCRP kila banjur ya ka jingpendon kam ban penlong ya ka 3-way split ha ka prapu persen job quota hapdeng ki Khasi ki Jaiñtia bat ki Garo khnang ba ka bha kan long ka basai bat ka bayarin kan ka committee kalakhot ya ka reservation policy ka barim bat bom ya hapshu bat ka jingroi jong ka Jylla bat kala kentu ya ka Sorkar ban pentre kam no ya ka reservation roster khanang bandon ka jingya khen ka pasai ha ka jingthung kam Sorkar katkum ka jingya thu jong kinong yalam ha upnai leber arjar arpun riu ka JCCRP kala kentat ya ka kaipot jong ka expert committee halor ka reservation policy da ka baong ba ka kaipot kam shemla penhun ya ka jingdawa jong ki patba ri Jaiñtia ka JCCRP kala penpau ba ka jingya kren bat ka Sorkar Jylla ka dangya chakmat henry kala maham balada don karai ka bapiang kin sashim ya kisin jam patba ban penpau ya ka jing'e jongki ka jingya kanat halor ka reservation policy kala nangroi ha ka Jylla katba ki kinhun baper kidang penpau ya ka jingkwa banyo ya ka bha ka bayaringkat ha ki kam Sorkar bat hakilat jingyo kam ta gua nelianga point go prawa kwa ga expert committee wanra ga creamy layer concept e bha yo ka kam gi ga ni ga reservation yo in the chance he will compete here today 40% Khasi Jaiñtia wa Garo ta ka company ke creamy layer wo concentrate to ite ki backward lani ite ki one ki woman deserve e bhaw examine ne wo thobi ite ki banta sebagai banta wana lianga committee parchak jo ga jingi to ingi jingi to thumkare kamta mako DSC the yo ga company ga propose yang expert committee ni kre lalu ke class C di kelas di post wa iwan ki district ni non song snong di umai grip ye wi kun e wi to wan ki district ko ine liang yang ikwa ai ko wan chau de le he po dia sila ni jar ki district penne e ga chu ran hi terus ko wi benta gwa Allah ni liang ka expert committee kwa ko penne e ga ni ga list pa nya ko reservation policy adem chisnam ko ine liang yang ile de pensniawi de po gi jing top de yo wi cham expert committee chibun gi jing pensniawi ga committee di depan bagi ya ka prapa persen ui kono pergi Khasi Jaiñtia wa Garo ikan bagi ini man go kata gajing equal opportunity ha pergi yang ni ndra yu kon bani alor ko ga expert committee wo alor de ini jimun ndra ni ga expert committee karena kuat yang go penne ikan ni jo skui yo point go yo yang benta go liang yo ga expert committee go bi ga liang with the clamchi yo to reservation policy umgi based lembaga population dan religion. Ndrai go stress by lembaga social and education backwardness. Pa iya po ri Jaiñtia cham sekali ila na doa yo ba igi benta do kamo yang yo bo ni benta di here ki kan what drop out la. Isnya pa dia ngi ni benta go expert committee wanra go to iga reservation to pa iga backwardness ni ga social education backwardness yung one di time. Ta Virginia perlu jemput perdi yang reservation committee yang ini gesngit MBM lang lalu legal advisor babon ki sain bahala MLA scholars gada MB ejimut ini gesngit himi ko bilang ni gejimut ba kwa ko pa sa Sorkar ba ejingit to ko tani ga banta ko ang iwa ye kan ni ga reservation members ng population the base purely ng backwardness kwa ay Sorkar ba le economic survey kana mo chem sakya ki de perdi ni tribes ko ay mataga backwardness kata go khamat do mathong yung committee ni resmi klame sebawi ga banta au pai autonomous district council go iyo ay kam gari Jaiñtia
i de peniklan ini United Khasi Jaiñtia itu por lembaga para 20 yang berseksyen dalam Constitution of India ida mani ketika hok yang the ME ke tribal autonomous district council yung pagidon ni garay wa daya perkat sami bahay ajing ito the yo MBB demand ko kwa 47% MBB demand ko kwa 50% isyang to iwa nag 80% guriyo Khasi Jaiñtia ni de o yo ay katay Khasi Jaiñtia nag 80% guriyo Khasi Jaiñtia Garo imji de wo pan ni wo extract ni tuman gi percentage ni ba la de jia wo extract ni syang to ida face legal Wagini tuan gibi udah yok cua, yok hak ini benta. Kita approach kita kot. Nanti dah tinsar ya dua wat ia tahu percentage kita yok ni. Nanti dah cuma igarai, base bagi autonomous district council ni, ni le autonomous district council. Ia kan ia berapa persen ngasnyau. Senyau tu benta woi kam giznong Jaiñtia woi yok i. Kita kebahaya yang lembah. Ini percentage berapa persen? Woi divide bega little izat bro. Karena wa ila kam gi representative lo de Sorkar yang bawa ini equal opportunity kata hi lo berapa persen to divide be Khasi Jaiñtia Garo kata don ni garai chi mi dis kam Jaiñtia coordination committee